Бүгүн алтынньы 9 күнэ, Арассыыйаҕа ааҕыы күнэ. Арассыыйаҕа учуутал уонна аҕа сүбэһит Сунтаар улууһугар төрөөбүт төрүт тыл сылыгар туһуламмыт «Ааҕар Сунтаар» бырайыак чэрчитинэн Николай Якутскай «Учуутал» диэн сэһэнин дорҕоонноохтук ааҕан «Мин сахалыы ааҕабын» улуустааҕы аахсыйаҕа Бүлүчээннээҕи тэрилтэ салайааччылара кыттан эрэбит. Күһүн 1922 23 сыллааҕы үөрэх сыла саҕаланарыгар Николай Егорович Бүлүү куоратыгар үөрэҕин ситэрэн учуутал буолар баҕалаах киирбитэ. Үөрэнэн испит оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар аһылларын аһыллыбатын билээри, уокурук ситэриилээх кэмитиэтин норуот үөрэхтээһинин салаатыгар киирбитэ. Былырыын мин, мин үөрэнэн испит педагогическай хайысхалаах орто оскуолам аһыллар дуо диэн сураспыта. Эн онно хаһыс кылааһыгар үөрэммиккиний диэн ыйыппыттара. Бүтүгэс, биир сыллаах кылааһыгар үөрэнэн испитим. Оскуолан аһыллар да аата уларыйар диэбиттэрэ. Туох диэн ааттанар буолла? Николай Егорович сураспыта. Үс кылаастаах «Школа второй ступени» диэн буолар. Быйылгы үөрэх дьылыттан ыла кини эрэ, эрэ уларыйбат, атын оскуолалар ааттара эмиэ уларыйар. Былырыын үөрэммит оскуолатыгар кэлбитигэр оскуола директора Петр Васильевич Новиков үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Кэлбитин үчүгэй, былырыын бандьыыттааһын буолан ситэ үөрэммэтэххин быйыл ситэриэхтээххит, онтон начальнай оскуолаларга учууталлыаххыт, норуоту, ыччаты үөрэтиэххэ, саха норуотун култууратын үрдэтиэххэ наада диэбитэ. Ити курдук Николай Егоров педагогическай хайысхалаах иккис ступеннаах оскуолаҕа биир үөрэх дьылын устата оҕолору үөрэтэр методикаҕа уонна педагогикаҕа уһуйуллан, 19 сааһыгар начальнай оскуола учууталын аттестатын ылбыта. Кинини Марха улууһун Үөдэй нэһилиэгинээҕи төрдүс группалаах оскуолатыгар сэбиэдиссэйинэн уонна учууталынан анаабыттара. Үөһээ Бүлүүгэ аҕатын аахха кыратык сынньанан баран үлэҕэ анаммыт оскуолатыгар баран иһэн Маҥааска бастакы тапталын көрсөн ааһары таарыйбыта. Николай Васильевич бу сырыытыгар огдообо буолан олорор Ирина Михайловнаҕа кинини таптыырын биллэрбитэ. Үөрэх дьылын маҥнайгы чиэппэринээҕи сынньалаҥҥа Маҥааска Ирина Михайловнаҕа кэлбитэ. Кинилэр кэргэннии буолбуттара, холбоспуттара. Ол эрээри Николай Васильевич Марха улууһун Үөдэй нэһилиэгинээҕи оскуолатыгар үлэлиирин тухары бииргэ холбоһон олорор кыахтара суоҕа, табыгастаах олорор дьиэ көстүбэт этэ. Онтон күһэллэн кини Бүлүү уокуругун ситэриилээх кэмитиэтин норуот үөрэхтээһинин салаатыгар «Мин кэргэннэнним, билигин үлэлиир Марха улууһунааҕы Үөдэй нэһилиэгин оскуолатыгар кэргэмминээн олорор дьиэбит суох буолан, Үөһээ Бүлүү Куорамыкка оскуолатыгар кэлэр, кэлэр үөрэх дьылыгар учууталынан аныыргытыгар көрдөһөбүн» диэн суруйбута. Эдэр учуутал көрдөһүүтүн убаастаабыттара, кэлэр үөрэх дьылыгар Куорамыкытааҕы группалаах оскуолаҕа көһөрүн көҥүллээбиттэрэ. Саас үөрэх дьыла түмүктэнэрин кытта Николай Васильевич Маҥааска кэргэнигэр Ирина Михайловнаҕа кэлбитэ. Ирина Михайловна киниттэн 13-4 сыл аҕа этэ. Ону ол диэбэккэ Николай Васильевич кыыс оҕону таптыыр курдук таптыыра. Николай Васильевич кэргэнинээн Ирина Михайловналыын ол сайын Маҥааска бэрт иллээхтик сайылаабыттара. Ол дьыллааҕы үөрэх сыла саҕаланыыта Бүлүү уокуругун Сэбиэтин ситэриилээх кэмитиэтин норуоту үөрэхтиир салаатын бирикээһинэн Үөһээ Бүлүү улууһун Куорамыкытааҕы сэттэ группалаах оскуолатыгар Николай Васильевич учууталынан анаммыта. Николай Васильевич Егоров Үөһээ Бүлүү Куорамыкытын сэттэ группалаах оскуолатыгар сэбиэдиссэйинэн уонна учууталынан үлэлии сырыттаҕына, тыа сиригэр үөрэхтээх киһи аҕыйах буолан, кинини общественнай үлэ быһыытынан улуус ситэриилээх кэмитиэтин ревизиялыыр комиссиятыгар уонна дьоҥҥо нолуок түһэрэр комиссияҕа талбыттара. Онон улуус киинин общественнай үлэтигэр кытыннарбыттара. Онтон ыла кини актыбыыс аатырбыта. Оҕуска булҕалдьыны кэтэрдэн сыарҕаны состороллорун курдук, аны Николай Васильевиһы улуус сырдатар үлэһиттэрин профсоюһун боломуочунайынан анаабыттара. Ол дьыл Үөһээ Бүлүү улууһун сырдатар үлэһиттэрин профсоюһун секретарынан талбыттара. Саха СССР оскуолаларыгар оҕолору саха тылын үөрэтэр учууталлары 1926 сыллаахха Дьокуускайга ыҥыртаан от ыйын устата сэминээргэ сырытыннарбыттара. Николай Васильевиһы ол сэминээргэ кытыннарбыттара. Аны 1927 сыл ыам ыйыгар республикаҕа саха тылын үөрэтэр учууталлартан бастыҥнарын талан Москва уонна Ленинградка экскурсияҕа ыыппыттара. Онно кинини салайааччы оҥорбуттара. Икки сыл буолан баран, 1929 сыллаахха саха тылын үөрэтэр бастыҥ учууталлары хомуйан, Москваҕа, Украинаҕа уонна Крымҥа экскурсияҕа Николай Васильевы кытыннарбыттара. Дьэ ол кэнтэн экскурсияттан эргиллэн кэлбитигэр Саха СССР норуоту үөрэхтээһинин наркоматыгар ыҥыран ыланнар Николай Васильевич быйылгы 1929 1930 үөрэх дьылыттан Таатта оройуонугар Пекарскай аатынан саха тылынан үөрэтэр оскуоланы аһабыт, онно сэбиэдиссэйинэн уонна учууталынан эйигин көрдөһөбүт диэбиттэрэ. Николай Васильевич утаа соҕус саҥата суох олорбохтоон баран, республика үрдүнэн оҕолор төрөөбүт тылларынан үөрэтэр бастакы оскуола аһылларыгар үлэлиэн баҕаран, «Чэ сөп, онно тахсабын» диэн сөбүлэспитэ. Ити атырдьах ыйын иккис аҥаарыгар этэ. Онон Үөһээ Бүлүүгэ дьонугар сылдьар кыаҕа хайдах да суоҕа. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн оскуола аһыллыахтаах. Ону оскуола сэбиэдиссэйэ тэрийиэхтээх. Онон ыксаан норуоту үөрэхтээһин наркомуттан докумуон ылан Тааттаҕа тахсыбыта. Оҕолору саха тылынан тылынан үөрэтэр Пекарскай аатынан оскуола Игидэй нэһилиэгэр урукку оскуола дьиэтигэр аһыллыбыта. Ону салайан үлэлээн барбыта. Николай Васильевич Егоров төрөөбүт куораммытыгар 5 сыл олорбута үлэлээбитэ. Аҕата Баһылай Бытыакап 1924 сыллаахха Нам нэһилиэгинээҕи Докторовтар 24 саастаах кыыстарын бэйэтиттэн 35 сыл балыс кыыһы ыыттарбыта. Бу кэмҥэ кини саҥа экономическай бэлиитикэ көҥүллээһининэн атыыһыттаан аатыран сылдьара. Кыыстара төһө да сөбүлэспэтэҕин иһин дьоно кини баайыгар ымсыыран, «Оҕобут сирбэт буолан баран кыратык көһүтэ түстүн диир» диэбиттэрэ. Ити курдук биир сыл кэриҥэ кыыстарын күһэйэн Баһылай Бытыакап атыыһыкка эргэ тахсарын сөбүлэһиннэрбиттэрэ. Николай Васильевич Пекарскай аатынан оскуолаҕа учууталлыы сылдьан кэргэнигэр Ирина Михайловнаҕа «Күндү доҕорум Ирина, оҕолор дорооболорум. Миигин Саха СССР Илиҥҥи оройуонугар учууталлата таһаардылар. Манна киһи олорор табыгастаах дьиэтэ суох. Быйыл кыһын миигинэ суох олоруҥ. Табыгастаах дьиэ көһүннэҕинэ эһигини ыҥыртыам. Ис сүрэхпиттэн эһиэхэ Ирина уонна оҕолор үтүө доруобуйаны этэҥҥэ үчүгэйдик олорбутугар баҕарабын. Эн Ньукулайыҥ диэн суруйбута. Оройуон салалтатын сорудаҕынан нэһилиэнньэҕэ заёму тарҕатыспыта, сааскы бурдук ыһыытыгар боломуочуну ыйдаабыта. Салайар оскуолата үөрэх дьылын ситиһиилээхтик түмүктээбитэ, иккис сылыгар биир да оҕо хаалбатаҕа. 1930 сыллааҕы атырдьах ыйыгар Саха сирин учууталларын бастакы сийиэһигэр делегатынан талбыттара. Сийиэс кэнниттэн Саха АССР норуоту үөрэхтээһинин наркома киниэхэ саха тылын үөрэтэр бастыҥ учуутал быһыытынан сыаналаах бириэмийэни туттарбыта. Ол туһунан «Автономная Якутия» уонна «Кыым» хаһыаттарга бэчээттэммитин Ирина Михайловна куораммытыгар олорон аахпыта. Онтон ыла кини Николай Васильевичка биһигини хаһан кэлэн ылаҕыный диэн суруй да суруй буолбута. Кэргэнин ол суруктарыгар Николай Васильевич хардатын «Аны биир сылынан дойдубар эһиэхэ төннүөм, онуоха диэри олоруҥ» диэбитэ. Таатта оройуонун Сэбиэтин ситэриилээх кэмитиэтин норуоту үөрэхтээһинин салаата 1930 1931 сыллааҕы үөрэх дьылыгар кинини оройуон биир бастыҥ учууталын быһыытынан методист-инструктор оҥорбута. Ирина Михайловна 1932 сыллаахха Николай Васильевич кинилэртэн барбыта үһүс сыла буолуутугар Тулуйумуна-тэһийиминэ, ыҥыр-ыҥырыма, мин оҕолорбунаан эйиэхэ барабыт диэн телеграмма охсубута. Ол телеграммаҕа Николай Васильевич маннык хардарбыта: «Тохтуу түһүҥ, быйыл сайын мин манна үлэлиирим, үлэлээбэтим быһаарылла илик, үлэлиир сирим чуолкайданнаҕына кэлэргитин быһаарыахпыт. Дьокуускайга киирэн кини үөрэх наркомугар сылдьыбыта, Тааттатааҕы Э.К. Пекарскай аатынан саха тылын тирэх оскуолатыттан миигин атын сиргэ үлэҕэ анаан диэн көрдөспүтэ. Ол оскуолаҕа син өр уонна үчүгэйдик үлэлээтиҥ. Кэлэр үөрэх дьылыгар өрүс уҥуор Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Хаптаҕай сэлиэнньэтигэр национальнай үөрэхтээһин ньыматын көрдөрүүлээх оскуолатын аһабыт. Онно саха тылын үөрэтэр уопуттаах уонна билиилээх учууталлартан талан анаталаатыбыт. Эн ол оскуолаҕа үлэлиэҥ этэ дуо? диэн нарком ыйыппыта. Николай Васильевич ити оскуолаҕа үлэлиирин үөрэ үөрүүнэн сөбүлэспитэ. Бэрт суһаллык Тааттаҕа төннөн тахсан оскуолатын дьыалатын туттарбыта уонна 1932 сыллааҕыта атырдьах ыйыгар Хаптаҕайга саҥа аһыллар оскуолаҕа үлэлии кэлбитэ. Хаптаҕай сэлиэнньэтиттэн Дьокуускай куорат чугас. Үөрэх саҕаланыан иннинэ Николай Васильевич наадатын атыылаһа куоракка киирбитэ. Лааппыга сылдьан Куорамыкы олохтооҕун билэр киһитин Хойутаанабы көрсүбүтэ. Биир дойдулааҕыттан ону-маны сураһаары, истээри Нарпито остолобуойугар илдьибитэ. Күнүс буолан остолобуойга киһи аҕыйах этэ. Кинилэр хос муннугар турар остуолга олорбуттара. Аһыы олорон Хойутаанап кэпсээбитэ. Истибитиҥ уонна билэриҥ буолуо, эн аҕаҕын били 1929, 1930 сыллардаахха маассабай холкуостааһын кэмигэр атыыһыккын уонна баайгын диэн кулаак оҥорбуттара, куолаһын быспыттара уонна үс дуу, түөрт дуу хаҥа кэргэниттэн кыра оҕолоохторун Куорамыкытааҕы дьиэлэриттэн үүрэн таһаартаабыттара. Уо, истэ иликпин. Мин ол кэмҥэ Тааттаҕа олорбутум, учууталлаабытым. Олорор дьиэтиттэн үүрбүттэрин кэннэ кыра оҕолорунаан ханна барбыттарай диэн Николай Васильевич сураспыта. Аҕаҕын кытта олорбут бииргэ төрөөбүт бырааттарыҥ Куорамыкыга бааллар, ыалларга үлэлии сылдьаллар. Оҕонньор эдэр кэргэнинээн бэрдин бэрт көҕүл хайа утарытынааҕы өрүс бөлөҕөһүгэр үүттээн курдук дьиэ туттан олороллор. Кимтэн эрэ атыыласпыта дуу, аны бэйэтэ баайбыта дуу. Оннооҕу өрүс хомотугар илимниир, сайын да, кыһын да хата били хатыыһы, тууччаҕы, арыт туут балыгы кытта бултуур. Онтуларын аймахтарыгар аһыылларын таһынан куорат ыалыгар киллэрэн аска, таҥаска эргитэр. Аны балыктыырын таһынан куорат ыалын сакаастарынан бэрэбинэ, дьон оттук маһын кэрдэн бэлэмниир. Онтуларыгар син добуочча харчыны өлөрөр быһыылаах, ол курдук олороллор, диэбитэ Хойутаана. Николай Васильевич тоҕо эрэ сирэйэ кытаран, хаста да көхсүн этитэн, күөмэйин чөллөрүтэн баран, «Куорамыкыга били эмээхсиним оҕолорунаан хайдах олороллоруй?» диэн сураспыта. Баар, баар, били Кеша диэн уола Бүлүү куоратын педтехникумун бүтэрбитэ. Маҥнай төрөөбүт сиригэр Маҥааска оскуола аспыта, онтон билигин Хоро оскуолатыгар учууталлыыр. Кэргэннэммитэ, Билэриҥ буолуо, бандьыыттар кэннилэриттэн биһиги улууспутугар судьуйалаабыт Андрей Алексеевич Дегилев улахан кыыһын Саняны кэргэн ылбыта. Ол кыыс эмиэ Бүлүү педтехникумугар үөрэммитэ. Николай Васильевич кэргэнин Ирина Михайловна туһунан Хойутаанаптан итинник истибитэ. Бастакы тапталын кыыма эмиэ сүрэҕин быатын таарыйбыта. Быһыыта, бу сылларга эмээхсиниттэн тэйэ сылдьан кини курдук дьаһаллаах асчыт бастыҥа, кэргэнин кэргэн быһыытынан төлөннөөх, тапталлаах кыыһы да, дьахтары да көрсүбэтэх быһыылааҕа. Кэргэммин Хаптаҕай ыалыттан дьиэ буламмын ыҥырдахпына табыллыыһыкпын дии санаабыта. Хаста да аны мин Хаптаҕай оскуолатыгар көстүм, онно үлэлиибин, кыыһынаан миэхэ кэллиннэр диэри гынаталаан баран, баҕар дьиэ көстүө суоҕа, бэйи, дьиэни булан баран ыҥырыам диэн эппэтэҕэ. Аһаан, кэпсэтэн бүппүттэрэ, тахсан арахсалларыгар Хойутаанап илии тутуһан туран «Ньукулай, кэргэҥҥэр дуу, аҕаҕар дуу тугу илдьиттиигиний?» диэн ыйыппыта. «Суох, тугу да илдьиттээбэппин», диэбитэ Николай Васильевич. «Хайаларыгар да дуо?» диэн Хойутаанап сураспыта.